Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim ih hmin in, Amen. RVA Falam Chin Service ah leilung hmun tinkip ihsin kumkhua thlarau rawl a ra zawh ringringtu Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa, u le nau pawl, Bawipa in nan umnak ciar ah remdaihnak le humhimnak lo pe hram seh law, tiah thlaza ka run lo camsak hai. Tuni cu Vatik cu caan ih kar linak tlawngkai ni thum ni a si. Tuni kan siar dingmi Ca Thianghlim pawl cu Profet Isaiah 40 bung 9, cang 8 ihsin 15 tiang, Saam 145, cang 8, 9, 13, 14, 17, 18 le Thuthang ṭha siarnak ahcun Johan bung 5 cang 17 ihsin 30 tiang pawl tla an si pei. Tuni ah hin thukamnak tuahmi miphun timi kha ruatkhawm tlang uhsi. U le nau pawl, tuni kan siarmi Ca Thianghlim a voikhatnak hi siar in thlarau thazaang lak cio uhsi. Isaiah 40 bung 9 cang 8 ihsin 15 tiang ah Bawipa in a minung pawl hnenah, "Nanmah runnak ni a thlen tikah ka lo bawm ding. Bawmnak nan dilmi cu ka thei ding. Ka lo kilveng ding ih ka lo hum ding. Nanmah sungin mi hmuahhmuah hnenah thukamnak ka tuah ding. Nan tantakmi ram sungah cun ka lo umter sal ding. Thawngtlami pawl hnenah cun suak thlang uh ka ti ding ih thimnak sungih a ummi pawl hnenah tleunak sungah ra um thlang uh ka ti ding. Cuticun tlangpar ih hrampi a piat reromi tuu bangtuk an si ding. An ril a rawng nawn lo ding ih an ti tla hal nawn lo ding. Nisa le nelrawn niling in a lo siatsuah hai lo ding. Ziangahtile anmah a duhtu in a kilkhawi ding ih cerhti umnak ah a hruai hai ding a si. Tlangpar ah lamzinpi ka tuah ding ih ka minung pawl fehnak lamzin ka sial ding. Thlanglam aa suan khua khal in an ra ding, tiah a si. Maw van tla, hla sak uh, maw leilung, lungawi in au uh, maw tlang pawl tla, lungawi in hla sak hai seh. Bawipa in a minung pawl cu a hnem ding ih a tuar zetmi a minung pawl parah zaangfahnak a nei ding a si. Curuangah Bawipa in nunau in a sungsuak fa a hngilh thei ding maw? A nu in a fa cu hngilh hmansehla kei cun ka lo hngilh lo ding, tiah a ti. Himi cu Bawipa ih ṭongkam a si. U le nau pawl, atu kan siarmi Ca Thianghlim Profet Isaiah 40 bung 9 hi Israel miphun pawl Babylon ram ih saltannak bo ah in an um rero lai ah Pathian in a miphun Israel mi pawl kha luatnak pek dingah ruahsannak a peknak bungcangte hi a si. Tuni kan siarmi ah hin nanmah run ding ni a thlen tikah ka lo bawm ding. Bawmnak nan dilmi cu ka thei ding, tiah thawh a si. Kan Falam Baibal ih letmi hi a famkim deuh lo a si. Mirang Baibal ahcun, "In the time of my favor, I will answer you, and in the day of salvation, I will help you," tiah New International Version ah kan hmu thei a si. Cun Catholic Version ah hin, "At the favorable time, I will answer you. On the day of salvation, I will help you," tiah a si. Falam ṭong in let sehla cun, "Ka mithmai ṭha nan co caan ah ka lo sawn ding ih nanmah runsuak ni ah ka lo bawm ding," tiah a si. Ka mithmai ṭha timi cu ka lo zaangfah ding tinak thawn a bang awk a si. Israel miphun pawl saltannak bo ah thawn Babylon ram ih an um lai ah hin Bawipa ih zaangfahnak mithmai ṭha co ni hi an hngakhlap tukmi a si. Bawipa ih zaangfahnak ni cu ziangtikah so a kim? Bawipa in Persia siangpahrang Cyrus hnenah hna a ṭuan ih a zaangfahnak mithmai ṭha hi a langter a si. Kan theih a ṭul zetmi ah hin Babylon rampi hi Persia ram siangpahrang in a do ih a neh ruangah Persia kuttang ah an thleng a si. Cutin cu automatic in Babylon ram sung ih saltangmi Israel miphun pawl khal Persia kut tangah an thleng thluh a si. Cutin cu Persia siangpahrang Cyrus in Israel miphun pawl hi an ram ah kirsal theinak khuan a pek a si. Bawipa ih zaangfahnak mithmai ṭha hi siangpahrang Cyrus parah a rung fu ih Israel miphun pawl kirsal theinak khuan a pek lawng si loin an siherh tukmi Jerusalem biakinn saksalnak hrangih ṭulsammi pawl tla a bawm thluh a si. Bawipa ih zaangfahnak mithmai ṭha cu siangpahrang Cyrus thawngin Israel miphun pawl in an co ngah a si. An thlacamnak pawl Bawipa in a theisak a si. Curuangah Persia siangpahrang Cyrus hnenah Bawipa in siannak tampi a pek ih Israel miphun pawl ih ṭulsammi pawl hi a tawlrelsak thluh a si. U le nau pawl, Pathian ih zaangfahnak mithmai ṭha hi Israel miphun pawl in an co bangtukin kannih khal kan co ve a si. Israel miphun pawl in Babylon uktu le Persia ram uktu kut tangah sal an tlak dah a si. Kannih cu kan thlarau hi Satan kut sungah kan tlak dah ve a si. Zaangfah za in kan um rero lai ah mi zaangfah thei ringringtu Pa Pathian in in run dingah a Fapa neihsun hi leilung tlunah a run thlah a si. A Fapa neihsun kan Bawipa Jesuh Khrih hi minung tisa semnak lak in minung ah a cang ih kanmah lakah a um ih nunnak lamzin thar in zirh a si. Nunnak lamzin thar hi kum 3 sung in zirh ih kan thlarau in runnak a ngah theinak dingah Bawipa Jesuh in zonzaih rehthei a tuar a si. A thihnak le a thawhsalnak thawngin kannih hi in rundam a si. Ziangtlukin so lungawi ding a um? Satan ih uknak ram a duai ih Pathian ih uknak cu leilung tlun ih a ummi nang le kei hnenah a ra thleng zo. Pathian in Israel miphun pawl hnenah, "Ka lo kilveng ding ih ka lo hum ding. Nanmah sungin mi hmuahhmuah hnenah thukamnak ka tuah ding a si," tiah tuni kan siarmi Ca Thianghlim ah kan hmu thei. Donhar le thinpit vansang lam in kan um lai ah Bawipa in, "Ka lo kilveng ih ka lo hum so khaw," in ti. Tuih caan sinsin ahcun beidong vansang thinpit in kan rak um lai ah in rundamtu Bawipa Jesuh in, "Ṭih hlah, keimah so khaw ka si, kei in leilungpi cu ka neh zo," tiah in ti. Cule Bawipa in tuihni kan siarmi profet Isaiah 49 cang 8 ah, "Nanmah sungin miphun hmuahhmuah hnenah thukamnak ka tuah ding," tiah a ti hrih a si. Israel miphun pawl thawngin miphun hmuahhmuah hi thukamnak a tuah ding a si. Miphun hmuahhmuah hi Pathian thawn thukamnak a tuah thlang ding. Cutikah Israel miphun e, Gentile miphun e, tiah a um nawn lo ding, tiin Bawipa Pathian rori in a profet hmangin in rak sim cia a si. A thlahmi a Fapa neihsun kan zum ih baptism kan conak thawngin kannih tla Pathian thawn thukamnak a tuahmi miphun thianghlim ah kan cang thlang. Baptism kan lak hlan te ah Satan siseh, Satan ih hnaṭuan hmuahhmuah siseh, Satan ih zumawk tlak lo thukamnak pawl siseh, ka hlon ṭheh a si. Bawi pathum Pathian pakhat le Catholic Kawhhran ih zirhmi hmuahhmuah ka zum ṭheh a si, tiah thu kan kam hnuah baptism in pek a si. Cuticun kannih tla Pathian ih miphun thianghlim ah kan cang a si. Cumi thukamnak cu kum tinten thosal puai zan ah hin kan tuah sal ṭheu, kan renew sal ṭheu, kan tharsuah sal ṭheu hi a si. U le nau pawl, atu ah hin wa tikcu caan ih karlitnak ah kan thleng zo. Tu lo kar hnih ahcun Jesuh Khrih thawhsalnak puai kan tuah thlang ding. Tu hi kan tharsuahnak caan a si zo. Vah tikcu caan ih kan thlarau tharsuah caan a si ih, thosal puai thluasuah kan co theinak dingah tim kan tuah rero laifang hi a si. Leitlun sualnak tlansan in Pathian rinsan thlang uhsi. Thlacamnak lamah zuam in Bawipa kha ben cio uhsi. Kannih hi Pathian thawn thukamnak tuahmi miphun kan si ti kha vun mang sal in Bawipa hnen ihsin tlan nawn hlah uhsi. Amah thawn pumkhat ah kom ringring thlang uhsi. A ngaitu hmuahhmuah nan zaten Bawipa in thluasuah thar lo pe hram seh. Amen.